Tsawra ai KBC hpung shawa jinghpaw yawng hpe ngwipyaw kabu gara nhtoi ngu na shawng nnan e hkalum shakram la nngai law. KBC Ginjaw Rung kaw na e, hkawp KBC hpung shawa jinghpaw ni yawng a matu shani shagu anhte akyu hpyi myit dum nga ga ai hte, ndai muna kyit hkai online mungga hku na mung, mungga ni hpe shapoi rai nna, dai ni anhte n-gun jaw nga ga ai, rai nga ga ai re. Dai ni gaw, mungkan ga hpe awng dang ai Madu ngu ai ga baw hte n-gun jaw na matu lajang da ai hku re. Shawng nnan e Chyum laika hpe hti na re. Yawhan laika daw kaba 16 kaji 33 re. Nanhte ngai hta ngwipyaw ai lu la mi ga, ngu nna ndai ga ngai nanhte hpe tsun ni ai. Nanhte gaw mungkan ga e nni nkri hkrum sha myit dai. Rai timung, dakring dakan rai nga mu. Ngai gaw mungkan ga hpe dang kau da ni ai, ngu mu ai. Ndai gaw, Hkristu Yesu tsun ai, shi hpe kamsham ai ni hpe tsun ai mungga langai rai nga ai re. Ndai chyum mungga hta mahta nna, mungkan ga hpe awng dang ai Madu ngu ai ga baw hpe, ga baw kaji masum lang nna, tsawra hkungga ai kanu kawa ni hpe n-gun jaw dat ai hku re. Nambat langai, mungkan ga. Mungkan ga ngu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw lam masum hku na tsun mayu nga hpe chye na lu nga ai re. Nambat langai, mungkan ga ngu ai gaw, Satan gunglau ai shara re. Satan ngu ai gaw, jahten sharun ai rai nga ai, destroyer ngu na English hku tsun ai lam re. Satan gaw shinggyim masha ni hpe e, lusha hte, pyaw hpa lam hte, tengman lam n lawm ai, kajai gumhkawng lam, ndai popularity, sut su nga mu nga mai lam, property, daru magam ahkang aya lam, power ni hte gunglau jahten ai lam, madung galaw lam re. Madung gaw shinggyim masha ni Karai Kasang hte hkap mat wa na matu galaw lam rai nga re. Bai na, lam lahkawng hku na mungkan ga ngu ai shaloi gaw, tinggyeng myit kup ai shara re ngu ai hpe Madu tsun mayu nga ai. Myit masin chyinghka lahkawng yan pat da nna asak hkrung ai hpe tsun ai lam re. Nga rai de woi sa wa lam majing gaw ndai tinggyeng masa lam rai nga ai. Bai nna, dinghku ni, nawku hpung ni, uhpung uhpawng hte mungdan ni hpe n ngwi n pyaw, hkrat sum, hten bya shangun ai wa majing mung re lam, anhte chyum masa ni hta ndai hku na mu lu nga ai rai nga re. Mungkan ga ngu ai shaloi, lam masum hku na Madu tsun mayu nga ai gaw, si hkrung si htan hkrum na re ngu ai hpe tsun mayu lam re. Si ai ngu ai gaw hka ai rai nga ai. Karai Kasang hte hka ai lam, ndai si ai re. Wenyi hte hkumhkrang hka ai ni byin nga ai shara gaw mungkan ga re ngu ai hpe Madu gaw ndai hku na tsun mayu nga lam rai nga ai. Ga baw kaji lahkawng gaw, nni nkri ngu ai ga baw re. Mungkan ga hta nga nga ai shaloi, lawu na nni nkri ni hkrum hkra nga ai re. Langai, myit nni nkri. Myit ru myit tsang ai, myit kaji myit hkrit ai, myit daw myit hten ai, ning re ai nni nkri ni hkrum na re ngu ai hpe tsun mayu lam re. Dai ni na ten, grau na anhte a mungdan hta i, myit ru myit tsang ai, myit hkrit ai ni gaw tup rai nga ngu hpe anhte mungdan hta mu lu nga re. Shawng lam myit yu yang, chyip chyip re ai byin nga ai rai nga lam re. Lahkawng hku na gaw, hkumhkrang nni nkri lam, zingri zingrat hkrum nga ai, dai ni anhte mungdan kaw law law ndai hku byin nga lam hpe mu lu re. Lusha, lu ntsin, tsim wan n lu ai majaw, hkumhkrang n pyaw ai, hkumhkrang n hkam kaja mat wa ni tup rai nga hpe dai ni asan sha mu lu nga re. Asak nni nkri, zingri zingrat hkrum ai lam, n tara hku na sat hkrum ai lam ni, dai ni byin hkrum hkra nga lam re. Dai majaw, mungkan ga ngu ai gaw ndai myit nni nkri, hkumhkrang nni nkri, asak nni nkri hkrum ai shara re ngu ai hpe madu tsun mayu nga re. Ga baw kaji masum hku na gaw, mungkan ga hpe awng dang ai Madu ngu ai ga baw re. Madu gaw mungkan ga e nga nga ai shaloi, Satan a agung alau, tinggyeng myit masa hte si hkrung si htan lam ni hpe hkrum hkra ai Madu rai nga ai. Ndai lam ni hpe mungga hta mahta nna, awng dang hkra shi sak hkrung hkawm sa kawt lai lam hpe anhte mu lu nga re. Bai nna, nni nkri yawng hpe mung Madu gaw hkrum hkra ai re. Rai timung, ndai nni nkri ni hpe Karai Kasang a mungga hta mahta nna, hkam jan kawt lai awng dang ai hpe mung anhte hkrak mu lu nga ai rai nga ai. Hpungdim hku na tsun mayu ai. Dai ni anhte yawng gaw, masha hpe, mabyin manghkang hpe n yu ga, dai ni hpe yu jang e, myit daw ai, myit hten ai, myit kaji ai, myit hkrit ai lam ni anhte kaw byin nga na re. Anhte gaw mungkan ga hpe awng dang ai Madu hpe kamsham ai hte maren, shi hpe azi yu nna, shi mungga madat mara sak hkrung ga, shaloi mungkan ga hpe awng dang wa let, ngwipyaw hpe anhte yawng hkam la lu wa na lam, mungga hte ndai hku na, kadun ai hku na n-gun jaw dat ai re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.